Anare volaniko raha. Are niany choqué. Zay ta sainte ma. Izy ko fa mamo. Midelira magnano sa. Delira baka izy na tsy zaboka Zavy tena antsoviny teka ny resika. Gaga zavanjakalo. ke anao zao ty tsy nanegniny Nanegny mazao za taminao. Tanà ndraiky rata zany galahoko. karakory koa migalahoko zegny Galahoko teto. Nanegny za. ke vidéo io mafanzavanao ndraiky Za vidéo zany tsy sary nizahako. Naraina alefan'olo taminazy je me suis dit ah c'est pas moi ou ça. mbala matsaky volagna tranao anao zao ty soranao fa mipotsika be zao ty tranao izy zao ty Lafte ko fa hitako bracelet-na c'est là que za tonga saigny za ray. njimba mina paraky Dringa mina paraky ya mina paraky za. Za ndraiky tsy mibiaka toaka tsy mifoka fa paraky tatsika. ke iny zay fitiam-ponao nahita vidéo anao pariparitika ny moaly Ampalahelo za fogna izy tsy mandinika izy magnano fa izy tsy mandinika izy misy zanaka tsy mandinika izy misy ray aman-dreny. Patricia ko ny volagna tsy hainay fa samosanao zay fahitanay mbara anaty Ah Patricia anao man tsisy sambosa zegny. Saninao ka tsy tana mundrifa helo. Anako fa empaka hitanakako. ke iny basy tegna tanjognao vinao magnano vidéo karaha io ma faroe zegny fa deuxième épisode io Antanare tsara mo mahita antegna à chaque fois zegny anao miposter raha na magnano raha amin'ny Facebook. Isanandro za ty ato mahazo message n'olo magnasasa za fô commentaire reraka fô za ty mamafa ndraiky misy banjaiko. pare zegny problemenao boka zegny Farany zavitrinay efa valiako. Tena tsara tsisy olo tsy matity anao raha olo jiaby zay ty volagna zay mivolagna. Amin'ny raha tsy nangatahan-tegna. Bang. ke iny basy antony nanaovanao vidéo karaha igny appel vidéo nareo roe Resa bola, resaka trosa. ke itsosa zay fiagna amin'ny appel vidéo karaha igny fo Nare ambela koa bisou. Salama tsika jiaby. Makasiky vidéo igny fogna zany misy koranky io satria zigny bako olo avy aminay. Le avy aminay izy igny. Na tsara na ratsy na lefaka na misy fagnahy. Olo avy aminay fo tsy arianay. Tianay hiranazy indrindra tsotsoro tianay igny tsy arianay izy. Ke makasiky vidéo igny zany tegna maro za tsy de hiditra laligny amizigny fo. Olombelo mandeha tany mahay diso. Ikegny hoe olo geda tsy ndro lavo fa misy ny olo ndimampolo lavo. Anamo magnano anao nagnamboatra hegninao tsy avy tamizio olo jiaby magnano zio. Na zare moro distance re magnano zio aby mo andro raiky ipohany bomba ho avy aminazy enao. Mbola iboaka aby n'olo tsiraikraiky. Tsika ny andreo anamo magnano zare mipiblie zigny zare tsy lefaka tsy zare mipiblie igny. Ya. Fa misy olo hagnintsiky abeka ravagna tokatrano le tsara igny zany le tiany gagno sasany tiany ery zala sasany ravagna zany zigny mafalifaly mo ifavoazagna namany aza magnanjany na ire damasy varakonkagna tagna nagnano zigny anare mo magnano mamasosy re lefaka magnefa olo tiandreo tsy tombo beko fa toy fo ana mbola tsara lovy ana ko tegna lovy fitiavagna hitana tsara fa hoe mayagna raha io aka mbarina re lefaka olo magnano mamono tegna regny tsy lefaka ko izy regny fitiavagna mafy loatra fitiavagna raha mafoaka izy jery markosy atsika tsy mety tokony publier raha magnandregny andefa raha magnandregny izy ko tsika publier raha magnandregny fa voazagna namagny de andidiragna diso izy keky diso fa oka avako aby mba tsy alegny baraka vayavy aza alegny baraka na lalahy iky staff aza alegny baraka fa tsy ino marary hegny anazy tsongo hegny na tsongo izy be marary fitiavagna zany raha mafy ary igny za mahita zigny vidéo faela tanazy mbola taifiny faela igny matoky za fa tagny 2024 igny fa tafara fo zay vo zigny boaka nagnan'igny na boakan'olo zay andy amotiky fiainagna anazy fa fiainagna anazy tsy potiky tianay fa izy olo avy aminay na ino raha koragninao na ino raha koragnina fa olo avy aminay tsy arianay hira maro tsara aby nazy regny na zany ndraraka zay hira tsara aby regny ke tavandranao ariagna agnatin'ny dalina mihirako wendy mirarana bavy na amy raha tianao tsy tombo beko fa toy are magnano mamasosy re lefaka zare magnefa olo tiandreo ya olo jiaby samy magnano zio aby mo mivony anako nazy olo tiana nagnano zigny na mangigny edy izy ko nazy olo nampifagnahinao mbola tsy tianao izy akao anako nazy olo tegna tianao nare mandreny nadignanao aby sasany takatra ifo poetriky zay kilfanareo aketo zay to lenare barako sofia olo samby amin'ny edisoagna anazy aza fangali baraka aketo
courage birana bavy, courage betsaka jiaby. Le efa nahita, le efa voa, oka tsy hagnano. Konako nitazigny, mitandrema koa magnaraka. Fa olo jiaby io, le magnano moro distance regny voazio, tandremo. Zay hafitra i levy amina hafito. Olognay zigny tsy arianay hoe, point. Aminakahy zegny vidéo karaha igny tsy baraka izy fa misy olo zegny tsy nanjary tagny nagnaparitaka vidéo igny de lasa niparitaka lasa hitan'olo jiaby ary maro vidéo ny gasy miparitaka agny fa tsy jiren'olo satria nagnino tsy malaza tsy miintéressé olo zegny le Jessica anazy agny de tsy ahoan'olo ne miparitaka magneran'ny zao tontolo zao tsy ahoana fa noho nalaiky ty zegny olo malaza Jessica anany zegny important be de lasa karaha hoe baraka fa igny tsy baraka olo civilisé zegny mahita igny tsy baraka fa le olo mbola tsy civilisé aby regny re mbola araiky tegna agnatin'ny le mahagasingasy efa ela be regny mahita izy baraka satria zegny izy mbola tsy mivoatra za zao nahita vidéo igny za mizaha karaha igny tsisy réaction satria ne za mba magnano ary anao mizaha mba tsy haiko anao mbola tsy magnano tsy haiko telefonao zay mbola faible fa ho an'olo managna iPhone olo managna iPhone managna vadiny izy mipetraka Madagascar na mipetraka en France vadiny mipetraka Maurice na mipetraka Madagascar olo koa fa à distance zegny ne samba Madagascar losa Tananarivo vadiko zahay ko nazy slip vaovao string vaovao aboaka ko anao jiaby magnano abolo jiaby olo koa fa mitana telefone magnano Facebook mino za fa magnano olo jiaby fa le mbola le mengitra aby igny fo zegny mbola tsy de loatra le civilisation zegny mengitra izy andefa rakarety fa olo koa civilisé mahita vidéo igny raha normal ary tout à fait normal à Madagascar tsisy lalagna mivolagna hoe aza mangala sarinao mibonginy fa sarinao mibonginy ndraiky aza publier-gna le izy ane tsy hoendiany ni publier raha io fa olo hafa ny pub izy ka eto amizay zegny le question petraka azovy no nagnaparitaka vidéo igny za zegny mahita option aroe soit zegny le olo iarany kiki irony malo de boka io amizay nahita raha karaha igny izy agnaty telefone de naparitany soit zegny ikiki mihitsy no nagnaparitaka izy satria zegny atonke lehilahy atsika lehilahy zegny atsika managna tendance amy resaka fierté zegny izy koa tsika fa mahazo raha tsara atsika zegny misy fotoagna atsika misoma doigt igny zegny misoma doigt igny regny nao feeling zegny miakatra managna tendance zegny anao angala telefone alenao vidéo boka afara zegny dodonao ne le dodonao fo tsy au courant nao fa mangala vidéo io amizay zegny le tsy aboakanao soranazy fa nao mangala vidéo fo noho fierté nao fa nazy raha doigt io amizay zegny misy fotoagna zegny alefanao manafinao hazava hely pompominazy ty doigt marigny somanay grave azonao raha karegny zegny vitan'ny lehilahy zegny magnano raha karegny fa normalement zegny tsy le appel vidéo miboaka sora za zegny ny hitako zegny tsy kiki mihitsy no nandasika igny fa misy raha fo ao hoe misy olony malozany to na dodonanjo na tsy karakory zegny na ombizo fa tonke lehilahy normal tsy tokony andeha publier raha karaha igny izy fa ary izy igny zegny noho ny vidéo tsy miova loatra le qualité nazy vidéo boka tagnatin'ny telefone kiki mihitsy le niboaka igny fa tsy raha hoe raha nafindra zay le mahatsara qualité ny vidéo igny fa ny raha hitako zegny amy commentaire za mizaha commentaire viavy zegny ny tegna miraha baissé atonke ro viavy tsy karaha zay lehilahy boka zay lehilahy misy solidarité ary hitanareo kiki zegny tsisy mpivolagna satria zegny lehilahy fo baka azonareo le fandehany lehilahy fo fa no viavy zegny tsy noho ny viavy tsy tokony magnano raha karaha igny zegny raha hoe viavy fa lehilahy zegny hitan'olo normal fo tsisy olo mivolagna ny raha tian'olo commentaire donc amy kiki soit zegny izy pecto soit zegny izy baranjely zay fo donc fa tsisy hoe baraka na izy ty rabenany miakatra ke vintagna anazy miakatra fa atonke anao viavy zegny rabenao mijotso ambany fizy ndraiky tsy lehilahy mampijotso fa anareo viavy samy viavy fo nareo zegny tsy mahavita mifampiaro anareo samby anareo nefa anareo zao tokony fampiaro zegny anareo samby anareo bon atsika viavy ony tsika magnano karaha io fa mivaditsika fa noho ny izy fo zegny izy noho ny paritaka vidéo na noho ny le Jessica anany zegny malaza izy intéressé olo aminazy zegny anizy hoe fa olo jiaby magnano izy aby olo jiaby ke magnamio courage fo zay za hoan'ny Wendy Catalina igny tsy atao raha magnino olo jiaby magnano zegny olo jiaby
fa ninofo zegny somary niparitaka igny de olo amizay zegny wa fa na magnano karaha zegny ndraiky zegny ho anay eto Maurice tsy adinantsika fo zegny rendez-vous-tsika miaraka amin'ny Jonito amin'ny sabotsy ho avy zio zay zio efa magnanognano raha jiaby planning jiaby de rendez-vous-tsika amin'io fa bon courage ho an'ny Wendy Kaltalina sy Ramose nazy de ho an'ny Ngabe Kiki Izinda Plias.